Azul fell-awen, 101 tamsirt i kenwi d kennemti. Abda kan nkemmel deg wawal n temsirt, awalen ilelliyen. Awal ilelli n ubrid-a d amqim. Amqim d acu-t? D awal d-yettasen deg umkan n yisem. Ɣef i semman amqim. Gar yimqimen i nesɛa, nesɛa imqimen ilelliyen. Deg umedya, am akka d-iniɣ nekk, am akka neqqar i kra, nekki, nekkini. Kečč, kečči, keččini. Kemm, kemmi, kemmini. Netta, nettat, wagi ma yella yiwen, ma ilin aṭas, nekkni, nekkenti, kunwi, kennemti, nitni, nitenti. Llan wigad yeqqaren nukni, nukenti, kunwi, kunemti, nutni, nutenti. Wagi ulac ɣer-s. D acu d wigad-agi i d imqimen i nesɛa di teqbaylit. Ma tgrem tamawt i uḍris-agi n Racid Ɛellic, Tibbit deg usfel, ulac ula d yiwen seg yimqimen-agi. Acimi? Imi taqbaylit d tmaziɣt s umata ur ḥwaǧent ara amqim udmawan wakken ad d-sfehment tigawt s umyag. D acu yeḍran neɣ amek yella kra. Deg umedya, tafyirt-agi n Racid Ɛellic, degmi ḥemmleɣ iṭij mi ara ireqq, ma neɛreḍ ad tt-id-nessefhem s yimqimen, anwi i yettekkin, anwi d awudem yellan di tefyirt-agi, ad d-nini degmi nekk ḥemmleɣ iṭij mi ara netta ireqq. Mi ara netta ireqq. Netta d iṭij. Nekk, nekk i iḥemmlen. Imedyaten nniḍen, ttarun taqbaylit. Wagi yugda, ad t-nefhem, ad t-negzi. Nitni ttarun taqbaylit. Amedya nniḍen, yessen ad yaru. Awal-agi yugda, netta yessen, netta ad yaru. Amedya aneggaru, meqqreɣ, meẓẓiyeɣ. Awal-agi yugda, nekk meqqreɣ, kečč neɣ kemm meẓẓiyeḍ. Twalam amek ẓẓay mi ara d-nseddu imqimen-agi ilelliyen? Kra n tmeslayin di ddunit ḥwaǧent imqimen-agi akken ad d-ssegzint awal-nsent. Mačči am tmaziɣt neɣ taqbaylit. Gar yimqimen nniḍen, izmer ad d-iniɣ belli d ilelliyen, llan wiyaḍ, am win, tin, wid, tid, wayeḍ, tayeḍ, tiyaḍ, wiyaḍ, anwa, anta, anwi, anti, acu, wumi neɣ umi, ma akken neqqar kra, yakk d i neɣ ay. Neqqim deg uḥric n yimqimen. Tikkelt-a d amqim asemmad. Yella usrid, yella arusrid. Ad neqqim deg usrid. Ma nesked aḍris-agi yura Racid Ɛellic, deg wawal yenna: "Ḥemmleɣ iṭij." Nekk ḥemmleɣ iṭij. Ma yella d netta, ad d-iniɣ, ad nessexdem kan awal-agi, netta iḥemmel iṭij. Ad neṭṭef kan deg wawal-agi, d netta i iḥemmlen. Iṭij-agi tura, ma nerra-t d amqim, ad d-nini iḥemmel-it. Tura, ad nessefti awal-agi s iwudam nniḍen. Ur neqqar ara di teqbaylit, iḥemmel nekk, iḥemmel kečč, iḥemmel kemm, iḥemmel netta, iḥemmel nettat. Neqqar, iḥemmel-iyi nekk. Ma d kečč ad d-iniɣ, iḥemmel-ik. Kemm, iḥemmel-ikem. Netta iḥemmel-it. Nettat iḥemmel-itt. Ma yili yiwen, ma yili aṭas ad d-iniɣ iḥemmel-aɣ neɣ iḥemmel-aneɣ nekkni. Iḥemmel-anteɣ nekkenti. Iḥemmel-iken kunwi. Iḥemmel-ikent kennemti. Iḥemmel-iten nitni. Iḥemmel-itent nitenti. Ad twalam s uzeggaɣ imqimen-nneɣ isemmaden usriden. Iyi, ik, I kem, it, its, aɣ, aneɣ, anteɣ, iken, neɣ iwen, iwent, ikent, iten, itent. Wigad-agi d imqimen arusriden. Ma tegrem tamawt, amyag-agi iḥemmel ikeffu s tergalt. Mi ara yili umyag ikeffu s teɣri, am yerra, yečča, yelsa, i-agi n umqim iɣelli neɣ yesnulfuy-d, yeslalay-d iy, akken ad yessilweɣ ameslay. Deg umedya, ad ddmeɣ awal n yečča, yečča-yi, yečča-k, yečča-kem, yečča-t, yečča-tt, yečča-yaɣ, neɣ yečča-yaneɣ, yečča-yanteɣ, yečča-ken, yečča-kent, yečča-ten, yečča-tent. Amyag mi ara ifak s teɣri akked tergalt, deg umedya ččan, ad d-iniɣ ččan-iyi, ččan-k, ččan-kem, ččan-t, ččan-tt, ččan-aɣ, ččan-aneɣ, ččan-anteɣ, ččan-ken, ččan-kent, ččan-ten, ččan-tent. Tura ad nezzi s asemmad arusrid. Ma neddem deg uḍris-agi n Racid Ɛellic, awal yenna teslef i wafrayen. Tamezwarut, asemmad arusrid, imi yesɛa tanzeɣt. Awal-agi n tenzeɣt ad nemmeslay fell-as sya ar zdat. Walit, teslef i wafrayen. Ur zmireɣ ad d-iniɣ teslef afrayen. Tlaq tenzeɣt-agi i. Mačči ala tagi i yellan. Tella, yella ɣef, yella deg, yella seg, tinzaɣ-agi merra rennunt-d deg unamek n umyag-nni. Ad neṭṭef awal-agi, teslef i wafrayen. Ma ddmeɣ-d afrayen-agi, ad t-rreɣ d amqim, ad d-iniɣ tesself-asen. Iwumi teslef, neɣ iwacu teslef? D afrayen. Ad d-rreɣ deg umkan-agi, deg wafrayen-agi, ad ddmeɣ iwudam-nni-nneɣ akk merra, yiwen s yiwen. Mi ara d-iniɣ teslef i nekk, ilaq ad d-iniɣ tesself-iyi. Kečč tesself-ak. Kemm tesself-am. Netta tesself-as. Nettat tesself-as. Ma yili aṭas. Nekkni tesself-aɣ neɣ tesself-aneɣ. Nekkenti tesself-anteɣ. Kunwi tesself-awen neɣ tesself-aken. Kennemti tesself-awent neɣ tesself-akent. Nitni tesself-asen, nitenti tesself-asent. Am usemmad usrid, ma yili umyag ikeffu s teɣri, i-nni iɣelli, i n umqim asemmad arusrid iɣelli, neɣ yesnulfuy-d iy-nni bac ad yessilweɣ ameslay. Ma ddmeɣ amyag-nni yečča, yečča aɣrum i nekk, ur neqqar ara akkagi. Ma d-rreɣ nekk-nni d amqim, asemmad arusrid, xaṭer yečča aɣrum i nekk. Ad d-iniɣ yečča-yi aɣrum. Nekk yečča-yi. Kečč yečča-yak. Kemm yečča-yam. Netta yečča-yas. Nettat yečča-yas. Ma yili aṭas, nekkni yečča-yaɣ neɣ yečča-yaneɣ. Nekkenti yečča-yanteɣ. Kunwi yečča-yawen. Kennemti yečča-yawent. Nitni yečča-yasen. Nitenti yečča-yasent. Tamawt ɣef yimyagen, mačči imyagen merra ssasayen-d isemmaden usriden d wurusriden. Kra ḥwaǧen-ten i sin, asemmad usrid d usemmad arusrid, kra ula d yiwen. Gar wid yeḥwaǧen sin isemmaden-agi, Ad neddem amedya: ečč, sers, ekrez, ekres, siweḍ, rnu, awi, ar taggara, llan wiyaḍ. Imyagen yeḥwaǧen ala asemmad arusrid, deg umedya: ggal, ers. Isemmaden ur neḥwaǧ ara ula d yiwen seg-sen, deg umedya: imɣur, imẓi, imlul, iwriɣ, akk ar taggara, imyagen n tɣara merra s umata. Tanemmirt-nwen.